To pini a-vlog ke nanglitum aphan labangso ajai me kepachini abang ke pini ladak Jirmon Terang. Laso a-birthday hem si neli dolo. Lasi non labangso alangli Jirmon Terang alangli ningkan kethom kechok labangso arnam ahirjume kehangpi non mei kechenglo. Lasi neli ta dak si dunpo, nanglitum ladak labangso a-video along nanglitum kelongcheng atum sitame nanglitum aphan choningrilo je nanglitum labangso video kelang pen nanglitum labangso ne channel aphan subscribe tha. Lapen labangso video kelang atum an athengno neli kachoningridun ke lahelo. Itum amuso Jirmon Terang alangliphan nanglitum arnam ahirjume comment along nanglitum tokra, nanglitum arnam kardom lapen arnam amen pen ning aklong pen labangso comment nanglitum pitha. Lasi non neli lamthe lapen ajai me ke lapu-an chalo, lasi arlo kopi pima ladak kachetong abang ko-an ma ilitum la langdun lonang lapen nanglitum nanglangdun non, neli nangpaklangpo. Kardom. Ante sir, nanglitum ke konat pen tong vang ne? Itum ke Dolamara Malasi, itum ke Joint Christian Fellowship. Oh. Ko pe thini bang lo itum ke lake secretary lo, UCF secretary lo. Pen ke lake UCF pen ke treasurer lo. Oh, oh. Te nanglitum ladak kevang ke lake birthday nangkedun. Oi, asonsi birthday lo. Dak, to dak bang ko-an kachetong aphai monit pu thekji ma? Aphai ke dak pu thekji do hangjang jo, mane atum ipha teme bang uthai la do dak itan kelang ateng ko dak ke, dak mix dak ke Baptist ta do, AG ta do, pen Hongri ta do, to dak, oh, dak. 200 above doji ma? 200 above ke doji. Sudah na. Oh, oh. To choro lo. Oh, ta. Te nangli men ke kopulo? Neli men Rison Terang ko. Nangli nam mondoli pen ne? Neli Dolamara Town Fellowship pen. Oh, ladak. Dak Dipluso Baptist Mondoli Fellowship lo. Oh, oh. Ladak kevang lake? La Chinghon amuso birthday ko. Oh. Abirta alongsi birthday nangdun. Oi, oi. Ladak bangso birthday along ke ko-an mane monit kachetong pen ning arong kedo mate labangso video along kelang atum aphan nangli pini ning kaparongdun mate kipuponji lapuson do ma? Ini ke choro parpik lo pini laso birthday along. La arnam monit ke-ong pen pangrum thek apot. Lasi itum ke osomar aphan sitame kaita amen kir nang theklo pulote lake birthday ke itum ke arnam aphan hodai vek nangji. Labelo na number, hari sila number si, lapen angdengso dak ke number sida koro, osomar atum Hemphu pen kelong lang. Latum isi ahirjume nong, la ron akhei aso, ron arideng akhei aso atum isi, so ahut jit aso ma lang. Lapuson akhei aso ke ongdung abang me. La ahut atum aphan kangsai adim along chetong sita la aphan rem elu. Lasi lahenlo ili Arnam pen kelong, pen Arnam kipi ahirjume ke isi Arnam pen kelong. Itum lake ili Arnam kelong. Lahenlo ili dak David alun along atum aphan ningje pipi ke lahenlo, ili osomar atum ke ili akadu, lapen ili ning kehang, lapen ili akamatha le kelongji kali, lapen awar adu dame. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Dei. Thik pame dei ho. Laso ahut itum ke lun nang ke la non si cake jongsi. Ai, la pathuri, pathuri. Pute cake alu itum. Lahai pathuri. Paklang ka. Paklang, paklang dak oi. Oi, kori. Oh. Oi, napa phori dei? Ini tha, tha, ini tha dei. La, kedia kethom ke, alangli ningkan kethom arta chokponlo, pining an ke alangli ningkan kethom an arta chokponlo. Lasi non ningkan kethom alangli chokponlo, si penap penap abang ke alangli ningkan phli angdeng karjudunji aphansi alangli running kono ningkan thom lo. Lasi non abang ke alangtum ke ingthan lo kodak. Pabuthip thip mo la. Pabuthip mo la, le pabuthip. La pabutha. La me buno jimon. Jimon me butha to to. Me butha lo te Richard amo de kavita dei. To. To, phun phun ne. Budun phun phun ne. Hey. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lord. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mom. Happy birthday to you. May the Lord bless you. Happy birthday, Pino. Pai pai aphan Pino. Popo aphan. Popo aphan, anke pai pai aphan. Pai pai aphan Pino. Mumu aphan ta. La, mu, asomar, la osomar aphan ta Pino, hala mu aphan ta. La osomar, asomar atum aphan, kene para, akorte mar atum aphan. Pino, Pino. To, chunon, chunon. Achichi, anke hala atum aphan ta. Hala aphan ta. La, avi mar an aphan. Avi mar an aphan, avi mar. Avi mar an aphan. Non abang ke la program ke pajutlo jo. Arong dopik ke cake ingthan-etlo. Mo nanglitum theklonglo non ke, kejut program kejut apor lo. Lasi pini Jongjung atum pen kepachini ateng pute 200 above labangso amonit dak chetong Dipluso, Upper Dipluso along, Jirmon Terang alangli birthday. Lasi dopik jo mumarso atum ta ekdom chedong charkanlo. Lasi birthday ke lake special program apot alon dopik, lapen neli ta chehokpik, lapen lake ning arongpik ala program lo. Lasi nanglitum labangso video nangkelangdun, kachepaningding atum an aphan tame nanglitum aphan akero pilo. Non ke ningve ningdo kachematha apor lo. Lasi langthu nang, mama si pine itum lang nang. Jo, dopik an, lasi latum pibomlo. Ilitum lake abang pute akai chethe-ong sitame batai kethom an do. Monit atum ajutang ke. Aphrangsi ke amahang kethek, lata isi ajutang lo. Lapen adun chu abang ke piso so megen, lata isi angdeng, lata aman ke dopik angdeng lo. Lapen ako kethom angdeng kechok abang ke kithi an. Lasi pini la chinghon amuso Jirmon. Alang ningkan thom arta kechok ahut monit ongpik pen muso atum lapen donrap chepho chero atum lapen pastor deacon atum lapen aparta pu dalam ra pen pere ta vanglo pu sar, Reverend atum ta vanglo. Non ke program jut-et si non abang ke kecho kejun kisi kedang pupusi kehor bomlo, chebak bomlo. Lalo, lasi kecho kejun apor lo dei. Alomso inghong tha. Non ke kecho kejun apor lo, lasi kecho kejun kepathek lo non ke kecho kejun pulo ke. Non ke an kecho pu. Si bak bom lo.